FM News. Good morning, Idol Lawrence. Intema naman ti presyo tinadumadu mga ikan, itatangal daw iti tiyendaan tayo iti Lawag City. Presyo ti calamares, 250 pesos ti kada kilo. Timet paltat, 170 pesos. Galunggong, 280 pesos. Tilapia, 150 pesos. Timet fresh bangus, 240 pesos. Pasayan, 480, aging galat 500 pesos ti kada kilo. Tahong, 120 pesos. Talakitok, 120 pesos. Pampano, 450 pesos. Kentimet boneless bangus, ket 120 pesos. Dayta pilaing Idol Lawrence ti presyo dagiti kang runaan nga ikan itatangal daw iti tiyendaan tayo iti Lawag City. Para iti price watch tayo iti palengke report, daytoy ni Idol Tony G. Tatak IFM.